Dang terasa ngadapo BHP sonari bulan sada 10 sada bulan naik dapo nama HP muse terbaru amur mula kabe sudah kapangarato mermula kamalaki muse tutano perserahan lau mangulaon aktivitas ni halaki sehari-hari amulai lungube tinggal mana HP hami sude na dibona pasugiton mulai marsogot ape latikon nama muse di laon mangalang gulamo na tinutung tutungi doho caberawit na tinututupan ituani HP na piga-piga mingguon ngasanga manja bedilan ni baon mangalang jagal mangalang ikan bakar HP mulai sugot kembali HP muse dilanibon merasakan hangatnya ikan asin dan pedasnya cabai rawit ay buah benon olo bedang tatapon mangalang jagal ayolan di akhir tahun ini iba tolak manhur jagal olo namara ikon adong nama ulaon asa alango muse jagal ikon adong mana pesta kawin ikon adong ma akka ulaon na sa rumah tua asa alango jagal mulai nama HP marsugut hidup ni iba tukodrakna na sebelumna na menderita dang minum jus be HP iba dang minum sirup be dang minum susu be holan air putih nama HP inumon bamola dong hepeng manuor gula bamambentes manis mana iba HP manang na kopi jadi nung mangupeang dilenibe ay ido HP jabar ni dilaku dang jabar ni dilakok kape terus maday na tabo ikum marsasahali do HP dilakon mangalang na taboy alena tape songon ni huhamalate hoddo tutuani boy daw HP lolos sa tutaw baruon nang pedang boyaw sohonak kadongan mardalani selfie upload foto di media sosial sohonak kadongani huhamulate hoddoy alana lolos daw HP sia tahun 2010 sia saha tu tahun 2020 tongdo huhamole tehoni tutuhani jadi ope mulai sugut songo dia HP perjalanan hidupku setiap hari aktivitas setiap hari mulai nama HP akhiraku libur panjakon ati nama iba muse mangobak balik mangariba asa adong patu paon adang terasa 10 sada bulan naik dapo nama muse ape tau baru muliate ma disudei huhamolete hoddo tutuhani buti ma